Late nambat 112. Miphate lungdamna. Tang khatna. Topa phat un. Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngah pa ahi hi. Tang nihna. Ama suan le khakte in leitungah vanglian ding a, lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Tang thumna. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a, ama thumanna kip tawntung ding hi. Tang lina. Lungsim thutangte adingin khuamial sung panin khuavak hong tangkhia hi. Topa dika hehpihna nei-in thuman hi. Tang ngana. Cing gamtatin mi tungah leitawi pia a, thutangin a gamta mipa tungah thu hoih hi. Tang gukna. Amah kiling lo taktak ding a, amah kiphawk tawntung ding hi. Tang sagihna. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga ama lungsim a kip hi. Tang giatna. Amah lau lo, lunghimawh loin om hithiat a, amah a langpangte a guallelh ding lamtak theitel hi. Tang kuana. Amah in hawmkhia zuahzuah a, mizawngte tungah pia khin hi. Ama migitna kip tawntung a, amah vanglianin kipahtawi ding hi. Tang 10na. Migilo in hih thu mu-in a hehsuak a, a ha gawigawi a, tuimang hi. Migilopa lametna in a mawkna suakta hi. Late nambat 112, tang 1 pan tang 10. Thupha ngahpa. Hih late in Pasian a zahtak a thuman mite adingin thupha kikholsak cih hong gen hi. Pasian in amah kihta a, a thuciamna, a kammal a zui nuam mite tungah tua thupha pia hi. Tang khatna. Late 119. Late 112, tang 1. Amah thupha, ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa ahi hi. Pasian deihna leitungah a kicin nading pen Pasian kihta mite adingin a thupi pen ahi hi. Mate a lian 6, a neu 10. Tua bang mite in Pasian thukham deih uh hi. Pasian thukham in leitung in thupi a sak loh dikna thute bulphuh ahih man ahi hi. Tang 10na, Hebrew a lian 1 a neu 9 hihcetna tom simin. Late 112 tang 3na, hauhna le nopsaknate Johan thumna a lian 2 hilhcianna sungah a thuman Pasian mite nopsakna thute simin. Late nambat 112 tang 7na, thusia zak ding lau lo hi. Amah tha le kim le pamte muang loin Pasian muang ahih manin Late gelhpa in lauhna le patauhna nei lo hi. Late 39.